na Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Manlain-lain an iwinaras na balaog kan Espiritu Santo, alagad yaon an pagkasararo sa simbahan, mas kinangani yaon man an pagkakaiba kan mga katungdan na dapat utubon kan mga disipulos ni Kristo. Ki Kristo man sa nakita nagkakasararo, sa pag-ako kan sa iyang mga katukduan, asin sa pagpahiling kan tunay na pagkamuot. Iyo ini ang mensahe kan selebrasyon niyato kan Eucharistia ngunya na Domingo. An sa tuya pong Santa Misa pangingenotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pag-awit kan awit sa pagpuon. Asin kan Espiritu Santo. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan po ang Domingo bago kan pagsakat ni Jesus sa langit. Kaya kita pinapagirumdom bilang sa iyang tugon na mamuot alagad ining pagkamot na ni mahiling sa satuyang pagsunod sa iyang mga tugon. Asin kita ngunyan na Domingo nagroromdom kan mga ina. Kaya sa espesyal na paagi sa tuyang ibalis, sa tuyang pagpamibi,
saan sa tuyang mga ina na nagtao sa tuya nin buhay, an mga ina bako lang sa mga ina na nagtao sa tuya nin buhay, kundi itong mga espiritual na naging ina sa satuya. Satuya man ay pagpamibi ang mga ina na nagtalikod na sa buhay na ini, asin mga ina na tanganing sinda makapagsimbag sa indang bukasyon sa paglingkod sa kinaban sa espesyal na paagi. Sa tuyang rumdumon at sa pagsusulan ang satong makasalan, tanganing magkano kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, patin sa indo mga tugang na ako pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurang na maherak ka, kagurang na maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Ginoo maumika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamurawan ni ika, pinapasalamatan di ika. Ulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit non, Diyos amang makakamay. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kuaan sa mong pakimaera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ay kasanaan tanan, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkan. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita
O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan kaining mga aldaw ning kaugmahan na sa mong ginigibo sa kamuwan kang kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing sa mong binabalikan sa pagrumdom sa gibo danay niya mong rimpuson. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An mga apostoles nagrokyaw kan mga katukduan ni Kristo. An mga taga Samaria nag-ako kan tataramon kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Felipe naglugsot sa banwa nin Samaria. Asin si Kristo sa iyang inihulit sa inda. Ang mga tao sararo sa paghinanyog sa mga hulit ni Felipe. Hulita, nahiling ninda ang mga milagro na sa iyang ginigibo. Sa kadakol na mga tao, nagruluwas ang mga marumpot na espiritu na nagkukurahaw. Mga paralitiko asin mga pilay na rahay. Ang banwa na pano nin kaugmahan. Kan nadangog kan mga apostoles sa Jerusalem na an Samaria nag-ako kan tataramon nin Diyos. Ipinadara ninda sa inda si Pedro asin si Juan. An mga inin nagpa-Samaria asin ipinamibi sinda tanganing akuon ninda an Espiritu Santo. Sa katunayan, ang Espiritu Santo daipa huminilig sa mga kiisayman sa sainda. Nabunyagan sa nasinda sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Ibinugtak ang mga kamot sa sainda, asin inako ninda ang Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maogmang mag-aawit sa Diyos. Bilog na kinaban, mag-awit sa kagurangnan. Mag-awit sa kamurawayan, din sa iyang ngaran. Itao sa iya ang mamurawayon na kaumawan. Sabihon sa Diyos, makangangalas an sa imong mga gibo. Ang bilog na kinaban, maogmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, magsamba sa imo. Mag-awit sa imo. Mag-awit sa imong ngaran. Madya asinhil nga ang mga gibo nin Diyos. Makangangalas an sa imong gibo sa mga tao. Ang bilog na kinaban, maogmang mag-aawit sa Diyos. Ang dagat ginibo niyang mamarang daga. Nag-aragi sinda dai nabasa sa tahaw kan salog. Ini dapat niya tong ipag-ugma sa iya, na nagahade sagkod paman huli sa sadiring kapangyarihan. Ang bilog na kinaban, maogmang mag-aawit sa Diyos. Madya asin maghimate, kamo na natatakot sa Diyos. Isasabi ko ang ginibo niya para sa sakuyang kalag. Pag umawon ang Diyos na naghihimati kan sakuyang pamibi, asin dai hinali sa sakuya an sa iyang pagkamuot. Ang bilog na kinaban, maogmang mag-aawit sa Diyos. Kaipuhan na akoon yato ang mga pagtios nin may pagsarig ki Kristo. Si Kristo nagsakit. Ini inako niya na may pagdulot nin tunay na pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Galangan nindo si Hesu Kristo sa saindong mga puso. Danay na mag-andam kamo kung ano ang isisimbag nindo sa mga tao na naghahapot kung ano ang dahilan kung paglaom na yaot sa saindo. Simbagon nindo na mahuyo asin magalang. Magdanay na malinig ang saindong konsyensya. Tanganing ang mga nagpapakaraot sa indo, huli tamarahay ang saindong buhay diyan ki Kristo. Mapurbaran na nasasalasinda sa saindang mga sumbong. Kun kabutan nin Dios na kamo magtios, mas marahay na magtios kamo huli sa marahay na gibo kisa maraot na gibo. Si Kristo na daing sala, nagadan huli kan sa tong mga kasalan, nagadan huli sa mga parakasala, tanganin madaranya kita sa Dios. Sa hawak siya nagadan, sa Espiritu siya nabuhay liwat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mating dugpoan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. An pagbasa kan banal na Ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung kamo namumuot sako, uutubon nindo ang sakuyang mga tugon. Hahagadon ko sa Ama na tawan kamo nin ibang parasurog na magdadanay sa indo. An Espiritu nin katutuohan. Day siya maako kan kinaban, huli tadai siya nahihiling asin dai midbid. Alagad midbid nindo, tauya siya sa indo, asin nagdadanay sa indo. Day kamo babayaan na mga ilo, mabalik ako sa indo. Sa kadikit na panahon, day na ako mahihiling kan kinaaban. Alagad mahiling nindo ako, hulita sa buhay na uyas ako, kamo mabubuhay. Sa aldaw na iyan, masasabutan nindo na ako yaon sa Ama. Kamo uya sa kuya, asin ako yaon sa indo. An minaako kan sa kong mga tugon, asin minautob ka iyan ang namumuot sako. Asin ang namumuot sako,
kamumuotan nin sakuyang ama. Ako man namumuot sa iya, asin mapahiling ako sa iya. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilya. Diyos maray na aga po sa Indogabos. Marhay na agaman po. And of course, bot kong ipaabot ang greetings sa mga ina na uyang ngunyan. Happy Mother's Day po sa Indogabos. Palakpakan niya ito ang satuyang mga ina na uyang ngunyan. Sa kuyang pinaghurup-hurupan ang Ebanghelyo, asin sabi ko, paano ko daw ma-irere ini sa satuyang pagselebrar ngunyan, kan aldaw, kan mga ina. Pero, ino sa gabos, ang liturhiya niya ito ngunyan, in a way, garo nagpapahimate kan mga mangyayari sa mga masunod na Domingo. Huli po, ta sa Domingo, iyon ang pagsakat ni Jesus sa langit, ascension, asin, yaon digdi ang kaputan, ano ang mangyayari sa kinaban, sa paghali ni Jesus, sa pagsakat ni Jesus sa langit. Ikadua, ang Ebanghelyo nagsasaysay sa tuya o nagdi-describe sa tuya kan ipapadara sa tuyang Espiritu Santo. So, sunod na Domingo, iyo ang Pentecostes o ang paghilig kan Espiritu Santo. Asin sa sunod na Domingo, iyo man ang pagselebrar kang kapistahan kan Santissima Trinidad, kapistahan kan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. So, ining Ebanghelyo, nagtatao sa tuya ning ladawan, kan Santissima Trinidad. Si Jesus, ang Espiritu Santo, asin ang Ama, kumpleto po. Kaya kung igwa po nin mga tao na naghahapot, si Isay, ang Diyos, asin siyempre kitang mga Katoliko, ang simbagta, iyo na ang Diyos, iyo ang Santissima Trinidad. Ang tulong persona kan sarong Diyos, kan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Kaya sa Ebanghelyo, di kita mangalas na bago ang pagsakat sa langit ni Jesus, sa iyang itinataw sa tuya ang napakahalagang tugon. Ang liwat, ang tugon ng pagkamuot, asin paano tayan isasabuhay sa paagi kan pagsunod kan sa iyang mga tugon. Kan nakaaging Domingo, kung sa tuyang nagigirumduman, minsan may sarong disipulos ang naghapot kung naghagad kay Jesus na kung pwede ipahiling ni Jesus ang Ama. Asin ang simbag ni Jesus ang nakakahiling sako, nakakahiling sa Ama. Minsan nag-aabot man sa tuyang pagkabuhay, nakita naghahapot si Isay ang Diyos, hain ang Diyos, gusto kong mahiling ang Diyos, gusto kong magkaigwaning ladawan kan mahal na Diyos. Pero sa paagi kan pakisumaro sa tuya ni Jesus, nagkaigwa kita kang ladawan kan Diyos. Oh? Nahiling ta kay Jesus, siguro kung bako sa iya, napaka-abstract ang Diyos. Ang si Jesus, ang Diyos na nanitawo. Kan kapiyastahan po kang Nuestra Señora de Angustia, as hindi po ako nagkuaning queue, kang sa kuyang ihiras po sa Indo, nabanggit po ni Bishop Rex na iyo ang predikador kang aldaw na iyan, ang mapapadapit sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Angustia, asin siyempre ang satong ina si Maria, na iyo ang ladawan kang sarong tao na tunay na naging maimbod sa Diyos.
almost like a presence of God in our midst. Sabi kayan, may sarong popular na kasabihan, God cannot be present everywhere in all the time. That's why He created mothers. Tunay naman na God na dakula po ang bukasyon kan mga ina, as in banal na bukasyon. Mahal ang papel na ginagampanan kan mga ina. In fact, sinasabi ni John Paul II, ang mapapadapit sa female genius, very unique na papel o bukasyon kang ina sa kinaban. And bako lang po ining natural role na to bear a child. But most importantly, tangani na magdarakan mga aki sa mahal na Diyos. Kaya kadakul pong papel ang ginagampanan kang ina. Kaya dahil na po kita magngalas na sa harong, talagang ang mga ina, iyo ang nagdadaranin buhay sa harong. Kaya minsan inaapod siyang ilaw ng tahanan. Kung mayo siya, garumadiklom ang harong. So, siguro ini ang sa likod kan sa tuyang selebrasyon yun yan, ang pagbidbid sa mga ina. Alagad sabi ko nga ni, bako lang simpleng papel ang ginagampanan. Not only as the function of a natural mother. Automatically, when you bear a child, you become a mother. But it's more than that. You also make God more present in our midst sa paagikan sa indong gabos na ginigibo. Tulupong bagay ang pinagbanggit ni Bishop Rex kang selebrasyon na ini, enot ang inaapod na maternal attention. Don't you know na ang siring na papel ni ina kan sa tuyang mga ina, lalo na ni bako lang ni Inang Maria, kundi ang gabos na ina, ining inaapod na maternal attention is actually a quality of God, especially God the Father. Sa libro ni Propeta Isaías, minsan sinabi niya sa chapter 45, verse 15, sabi niya, as in iningani, permitang kinakanta, kin a mother, sabi niya, malimutan man ng ina ang kanyang anak, di kailanman malilimutan ng ama ang kanyang anak. Malilimutan man. So, ano ang buot sabihon kang mga tataramon na ina ni Propeta Isaías? Itong atensyon kang ina sa iyang aki, given na iyan, perming yaon yan, da inawawra, maski harayo ang sa iyang aki, mati kan sarong ina kung anang nangyayari kan sa iyang aki. And this is also a quality of God. Da inawawara sa iyang isip, as in memorya, ang mga aki. Garo siya CCTV. Dawa sa ingka magduman, nahihiling kita kan Diyos. Lalo na kang ama, dawa yaon siya duman sa langit, aram niya ang sa tuyang ginigibo. Magmaraot o magmarhay, aram kang kagurangnan. Dahil, ang sa siyang attention, very personal sa satuya. So, the attention is actually also a quality of God. Namamatian ta daw yan na ang Diyos perming naghihiling o nag-aantabay sa satuya. Ikaduwang point po na pinag-emphasize niya, iyo ang mapapadapit sa maternal care. Makainang pag-aataman. Don't you know na ini pong quality ini, quality man kan Diyos, sa paagi ni Jesus, na inaapod niya itong marhay na pastor. Inaataman niya ang sa iyang mga karnero. Dahil niya pinapabayaan na mapahamak, pinapabasog niya, dinadara sa marhay na sabsaban,
talagang tunay na nag-aataman sa iyang mga binabantayan na mga karnero. So you see, ang sarong ina, halos sa iyang ginagampanan ang papel na ginagampanan o ginampanan ni Jesus digdi kasi kang kinaban. Narumduman ko po kan mga aki kami, maliban po sa mga magturugang, igwa pang duwa kaming duwa pang ibang aki duman sa samuyang harong na halos duman na nag-i-star ang sa indang mga magurang kunya sa ina lugar. Kaya minsan napapastidyoan sa kuyang ina, minsan siyempre mga aki mariribok. Sabi niya, minsan nagrereklamo siya, mapagal talagaan maging bakero. You know, kung ano ang bakero, itong nag-aataman kan mga hayop, lalo na itong, halimbawa, may itik, bakero ang apod kayan. Garo minsan napapastidyo sa mapagalon talaga yung maging bakero kung magulo, kung ano nag-iiriwal. Oh. Pero araw kayo ang ina, garo shepherd siya, shepherdess. In fact, si Mama Mary, inaapod man na shepherdess. Oh. Nagbabantay kan sa iyang mga aki. In fact, that's the role of the mother. Although the shepherd is often ascribed to mostly male, pero ang mga magurang siring man ang sa indang ginigibo, nagbabantay sa indang mga aki. And this is maternal care. As in, ang ikatulo po na nabanggit niya na quality kan sa tuyang mahal na ina, and also all other mothers, ining inapod ng maternal presence. Pag nadadangog ta ang presence, kung isa tuyang i-describe sa mahal na Diyos, ano po yung presence na yan? Mayo pong iba, kundi ang presensya kan Diyos sa paagi kan Espiritu Santo. Yes, Jesus nagsakat na sa langit, pero day nangangahulugan na mayo na ang Diyos sa satuya. Ipinadara sa tuya ang Espiritu Santo, tangani na mag-antabay sa satuya. As in, sa Ebanghelyo, pinagdidescribe po ang Espiritu Santo bilang Spirit of Truth, Espiritu nin katotohanan. Pinagdidescribe ang Espiritu Santo ning tagasurog o advocate. As in, iyan po, anong pagkakaiba sa role na ginigibo kan mga magurang? Mayo na po gaid madaog sa papel na ginagampanan kang ina, kundi ang sa indang mahalagang presensya sa indang mga aki. Very comfortable po ang mga aki once they are in the presence of their mothers. So, you see, pinagtatawang ko po digdining doon ang napakabanal na papel na ginagampanan kan mga ina. You're almost like God, and you are almost functioning the work of God. Kaya, it's a vocation na itinao. So, bako lang pong in a natural way, but also in a supernatural way. Because sa indong mga ginagampanan na papel, almost like God is so present to the children. Kaya, day po kamo magngangalas o kaya day kamo mabasol na kamo nag-ataman kan sa indong mga aki. Time will come, nagabos ng mga sakripisyo, kabagala na ginigibo nindo sa pagkabuhay, masusuklian, bako lang digdi sa kinaban, kundi ngapit na aldaw sa pakisumaro niya to sa mahal na Diyos. As in, magiging pamilyar po sa tuya, bako kita magiging bago sa mga ginigibo nin mahal na Diyos. Because what you do is what actually God does for us. Kaya
Kaya when we ask, is God a father or a mother? It's both. Dahil ginigibo niya ang gabos para sa karahayan kan sa iyang mga aki. That's how God loves us. Pinapahiling niya ang sa iyang atensyon, ang sa iyang pag-asikaso, asin ang sa iyang presensya. Danay na presensya sa satuya. And this is practically performed by mothers. Kaya tunay na nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos sa biyaya kan mga ina. Napakabanal pong trabaho ang nakaatang po sa saindo. And they po inisuhay sa satuyang buhay pagtubod. And hopefully, as mothers, sa rupong bukasyon na inaapod sa indo, which will not be taken from you, iyo ang papel na darahon ang sa indong mga aki sa mahal na Diyos. Kaya inaapod man ang mga ina ng mga enot na katekista, first catechist, first religious teachers. Kaya kung ano ang ginigibo kan mga ina, syempre iyan tulos na hihiling kan sa indang mga aki. Asin, kung marhay po ang satuyang mga padara, aramta na marhay ang kamumugtakan kan satuyang mga aki, bako lang sa buhay na ini, kundi sa buhay na masunod. Asin iyan ang satuyang pagpamibi sa misang ini na lugod, magampanan kan satuyang mga ina, ang sa indang katungdan digdi sa kinakban, bilang mga presensya ning Diyos sa satuyang tahaw. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangnan ta, pinangida muli kan Espiritu Santo, Daki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinobo, umililig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too ang Diyos amang makakamhan, aleduman mabalik sa paghukom, sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay iwan nin lamang, buhay na
kasaguran. May pagsari kasin paglaom, mamibig kita sa Ama, asin hagadon taan sa iyang tabang, na kita maging bukas sa banal na Espiritu sa satong pag-arang sa iya, ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, danay na maging bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya, sa saindang mga pagpasya asin mga gibo, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga pamilya na nagkasiriblag, asin nagsasakit huli sa kapaitan nin buot, mag-ako kan pakipag-ulian na waras kan Espiritu nin katuninongan, para sa pagpaomay kan anoman na kulog nin buot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tong mga harong, magdanay na matuninong, asin uruyon, huli taan mga magurang, dusay sa paggiya sa saindang kaakian, sa dalanin katotoohan, asin pagkamuot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, mapakusog an buot, huli kan pagkamuot, kan mga katuod na nagaataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagod paman sa katuninongan na balaog ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga ina, lugod, magampanan nindaan sa indang mga ang sa indang mga obligasyon sa indang pamilya, asin sinda maging tunay na presensya sa satong tao, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, ipinapaniwala mi sa imong pangataman ang samong buhay, asin mga pangangaipo. Hulikan balaog mong pagkamot, sararoa kami bilang simbahan, tanganing magkusog, ang samong buot, na mabuhay susog sa samong kamauotan, na magsunod kay Kristo, siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos.
tindog tabi. Magpamibi ka mga tugang tanis sa ko sa saydong atang magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magsakat lugod pasiring sa imo an samong mga pamibi kay bakan mga pagdulot nin mga hostya tanganing kaming lininigan kan sa imong kamarawayan lugod maandam kan mga sakramento ni dakulang kabanalan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko idinulot na sakripisyo. Day siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ani danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, day na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Pasko, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabo ng gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kaan pagtubo. Pagkabuhay mo liwat, ipinapaaya Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaito pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog tabi. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa muyang-uyan, asin patawadon mo kami
sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin hare kami magdarahas sa sugo, di agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Nagpaparakan mga kasalan kang kinabang. Maerati kami. Cordero kan Diyos, Uyang kordero kan Diyos, ay nagpapara ka makasalang kang kinabahan, palada ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog po. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, ika na nag-andam sa mo para sa buhay ni daing kasagkoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samo an bunga, kan sakramento kan Paskwa, asin panoa an samong mga puso, kan kusog na nakakaligtas na kakanon, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mag-ula po sa halipot na pagirumdom. Enot po sa Domingo, iyo ang bakulang Ascension Sunday, kundi Social Communication Sunday, ang Ministeryo kang Komunikasyon kan Archdiocese, padagos na enot nag-apresyar kan sa tuyang padagos na tabang, tanganing mapabalangibog ang tataramunin mahal na Diyos sa paagi kan social media. Kaya sa Domingo po, liwat maranisinda sa paghagad kan sa tuyang tabang. Ang sunod po ng mga aktibidades kan sa tuyang simbahan, iyo po ang canvassing ngunya na pet sa 20 para sa Reina Elena 2023, asin sa pagselebrar niya to kan Pentecostes, kasabay man dyan ang pagselebrar ang sagala o Reina Elena. Kaya sibot po pong maghabol para sa canvassing, taigwa po pong tulong slots. Iba po kaya ang talagang landscape ngunyan. Sa mga panahon na ini, dahil pabakasyon ang mga aki, kaya medyo ang participation sa Reina Elena, bakong gayong siring kang dati na bakasyon. Kaya medyo grabe ang doble ang trabaho kang youth ministry sa paghanap ng mga kandidatas. So please, pwede ka mong mag-volunteer kung gusto po nindong magbali sa sagala. Once in a lifetime. So, mangyayari po yan ang Reina Elena sa PETSA 28, aldaw po kang Pentecostes. And then, ang sunod po kayan, igwa po kitang naka-schedule na Parish Renewal Experience sa pagselebrar niya to kang Trinity Sunday. So sana mag-take advantage kita kang formation program na ini. As in, pagsunod na Domingo, ugwaman para sa mga hobines ng Youth Encounter. As in, limited po ang slots alagad. Iniimbitaran ko ang mga hobines na magpartisipar sa siring na formation program. As in, ang Caritas Cáceres, magsaselebrar man kang 50 years ngunya na taon, asin sinda ngapit na aldaw maraniman sa tuya tanganing padagos na mag-promote kan sa indang mga ginigibong apostolado sa simbahan. So once again, salamat sa indong pagkisumaro sa misang ini, asin once again, Happy Mother's Day sa mga ina na yaon mo niyan. Matindog po kita. Pagbindisyon para sa mga ina. Diyos na pinagigikanan ng buhay, Diyos ng mga babaeng banal, siring ki Sarah, Ruth, Rebecca, Diyos ni Elizabeth na ina ni Juan Bautista, Diyos na mahal na ina ni Kristo sa tong kagurangnan. Dangugon mo po ang samong mga pamibi na asinwarasan kan sa imong bendisyon ang gabos ng mga ina, mga lola na nagkatiripon ngunyan. Bendisyonan mo sinda asin tawaning kusog na nagigikan sa imong banal na espiritu. Ninhulita sa paagi ninda ay namimidbiran kan mga aki ika kung paano na sinda makapasiring sa saimo. Warasan mo sinda kan biyaya na makisumaro sa imong banal na lamesa asin maako ang kakano na nagtataon ning buhay, ninhulita sinda ang nagtataonin kusog sa indang pamilya. Warasan mo sinda nin marhay na salud asin katuninungan, karahayan, kaugmahan, asin pagkakataon na maipagmalaki nindaan sa idang mga aki.
Tawan mo din sinda nin mga amigo asin amiga na magdadanay na maging maimbod sa inda. Tanganing padagos nindang mamatean ang sa imong danay na presensya asin pagkamuot. Samuyang binabali sa mong pamibi ang gabos sa mga babae na silensyong nag-aantabay sa inang mga pamilya, naglilingkod na may kapakumbabaan, nagtitios alagad maugmang naglilingkod sa inang mga aki. Kaya samuyang hagad kagurangnan ang kapuruhan na lugod ika magdanay sa inda, asin padagos na bindidisyonan mo sinda kan mga biyaya na sa indang kinakaipuan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.